Vizêrî hetê şanî lacê dedê mi Mehmeyê qeza derbas kerde. Qezay trafîkî, qezay ke zaf berbate bî. Ma bi şewe Îstanbul ra kewtî rey, ma serê sibay resay Îzmîr. Enka zî ma xestexane dey, ma hetê acîlî dey û ma enka gunî bidin. Ma helbet hêvî kenê wa Mehmê leze bibo baş. Û etîya ra çî ku dersa ku ma tera vece esto. Jo tera trafîk de gerek ma leze nêkerd. Ay dîna, eger ma ecemî bi ma nêşt ser dîreksîyon. Eger ma ecemî nêbin jî ma reyna hayro dewrê xwu, hayro vernîyê xwu, hayro peynîyê xwu, hayro erebanê bînan bibê ke ma qeza derbas nêker. Hem qeybî ma hem qeybî însananê bînan muhîm o. Ma eney ra dersêke vej û ma hêvî biker Mehmê û bavêke leze baş bo û reyna bêro mîyanê ma, bêro verê ma, şoro verê tutanê xwu. Ma enka qeybê ê gunî danê, ma her cayî gunî de yê.